Vai Vai Lascia il peggio No Attacca della bella doppia a noi La doppia a noi Scello la notte Scello la notte Scello la notte Rambo Marta d'ora Scello la notte Questo ci fa youtube eh Si Puoi anche provare a nuotare In quel caso si nuota e non si cammina Puoi anche provare a nuotare Si ne trova di passaggio a Pornini però Si cammina No, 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 no va uno più di uno è un ultrino ti vedo l'anno è il caffè c'è l'arena io vedo l'arena guarda che è male, vedi come gioca no, è lì e chi è a terra, io è forrì chi sta a levolo guarda, guarda, guarda guarda, guarda, guarda guarda, guarda, guarda guarda, guarda